Good morning. Aˬ viˉ naˍ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, chehˇ sha chehˇ laˇ leh k'oˆ gaˇ yaˇ lehˬ, yaꞈ nyi liˇ siˉ nyi awˬ hk'aw lo kawˆ g'a miˇ tcuh yaw G'uiˬsha, teˇ g'aˇ tiˉ awˬ hk'aw G'uiˬsha awˬ hk'aw leh ha sha leh ga ve pa taw, yaꞈ nyi awˬ deˇ nyi วันที่ 17 kawˆ g'a miˇ shehˍ pa taw leh, G'uiˬsha ve awˬ bon a chiˇ mvuh yaw lehˬ, Happy Sunday k'oˆ gaˇ yaˇ oˬ lehˬ, How are you? Lehˬ chehˇ sha chehˇ laˇ lehˬ, miˇ sha chehˇ laˇ k'oˆ gaˇ yaˇ lehˬ, aˬ miˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo a, oˇ ve maˇ maw taˍ ve a nyi ve รัฐบาล awˬ suhˍ teˇ g'aˇ ve teˇ lehˬ, awˬ bon jaˇ. Vaccine le awˬ miˇ miˇ sha chehˇ Los Angeles ve stadium awˬ hk'aw lo, a tcuhˉ hkeh na sha chehˇ mawˬ lehˬ, awˬ miˇ miˇ 65 over sha chehˇ ce hk'e ve a nyi le, g'a sha ve tuˬ lehˬ, awˬ bon jaˇ k'oˆ gaˇ yaˇ oˬ lehˬ, ve teˇ ceuˬ le le 2021 awˬ hk'aw lo daꞈ tuˬ awˬ hk'aˇ ve mawˬ chehˇ chehˇ pa taw leh, G'uiˬsha ve awˬ bon chiˇ mvuh yaw lehˬ, hk'e maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le haꞈ k'oˆ maˍ gaˇ ce, deˇ nyi วันที่ 13 lehˬ, Friday, this coming Friday ve lehˬ, รัฐบาล na lo ve White House shiˍ kiˍ shehˍ pa taw leh, bon ga law k'oˆ gaˇ yeˬ lehˬ, maˇ g'a shu sha tuˬ awˬ pon, ha lehˬ kaꞈ peaceful hpehꞈ tuˬ awˬ pon ve, maˇ g'a yaˇ daꞈ tuˬ awˬ pon, bon g'a ga law ve sheˍ teˇ g'aˇ le le lehˬ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ haw G'uiˬsha oˇ ve ngawˬ leh ha sha ve law lehˬ, chaw chi hkeh leh hkeh leh k'oˆ ve paˇ cawˇ leh k'oˆ ve a nyi, mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo a nawˬ liˇ ngaˬ liˇ kaˇ laˇ yaˇ mehˍ lehˬ, shu paˇ cawˇ ve nawˬ awˬ to liˇ a hpehꞈ la hpehꞈ mehˍ, nawˬ awˬ pon liˇ dawˇ haˍ ve mehˍ hk'e ve pa taw, a nyi liˇ kaˇ laˇ yaˇ hpehꞈ pa taw leh, a nyi bon law ve teˇ ceuˬ leh teˇ g'aˇ le Hkriꞈ yaˇ lehˬ, ha lehˬ a kaꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon lehˬ, รัฐบาล liˇ awˬ suhˉ laˇ ve sheˍ sheˍ hk'e ve, naˆ tsuhˇ teˇ g'aˇ sha sheˍ pa taw leh, dawˇ haˍ sheˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ bon kawˆ geh ce, a yaˇ paˍ kanˉ hkeh leh kawˆ te ce, bon ceuˬ yaw la ce lehˬ, pon la ce hk'a shuˍ hpehꞈ tuˬ dawˇ haˍ ce yaw leh G'uiˬsha awˬ bon na ve lehˬ, na tuˬ yaˇ maˇ na maˇ te yaw, yawˇ a nyi ngawˬ leh mawˬ sheˍ pa taw, yawˇ shiˍ sheˍ pa taw leh a nyi ve struggle hpehꞈ ve lehˬ, a nyi dawˇ law sheˍ sheˍ a nyi te maˇ sheˍ pa taw, G'uiˬsha yawˇ awˬ bon na tuˬ yaˇ oˬ lehˬ, G'uiˬsha maˇ chiˇ maˇ ba awˬ mehˍ a nyi haꞈ hk'aˬ htaˇ liˇ dawˇ laˬ. Maˇ chiˇ maˇ ba awˬ nawˬ ve situation, nawˬ ve pa ha hk'aw taw cawˇ le G'uiˬsha yawˇ maˇ chiˇ maˇ ba awˬ mehˍ. Yawˇ ngawˬ leh ha sha chehˇ a, yonˍ leh bon law leh hk'e taw leh ba awˬ hk'e leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'e te leh nyi g'a leh te k'ai k'oˆ gaˇ heˍ lehˬ, hk'e ve bon law sheˍ teˇ ceuˬ lehˬ, miˬguiˬ a g'aˇ sheˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ ce yaˇ oˬ. Bon maˇ law ve k'o maˇ hpehꞈ, bon law sheˍ teˇ ceuˬ teˇ g'aˇ le le bon law a yaˇ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ hk'a hpehꞈ ce, teˇ g'aˇ le le bon law a yaˇ oˬ lehˬ, G'uiˬsha na ve chaw Hkriꞈ yaˇ bon law sheˍ lehˬ hk'e ve, bon law leh k'oˆ gaˇ yaˇ oˬ a nyi, mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo maˇ shu sha tuˬ awˬ pon, bon ha ceh ga law ce lehˬ yonˍ sheˍ awˬ hk'aw lo. Oˇ hk'e yaˇ nyi hk'awꞈ nawˉ ve le lehˬ, awˬ suhˍ liˇ peꞈ ce maˇ cawˬ, maˇ lehˬ maˇ cawˬ yaˇ pa taw leh, ve paˇ kaꞈ tuˬ liˇ hkeh ma maˇ cawˬ lehˬ hk'e pa taw, a nyi bon law leh ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngawˬ leh maˍ k'ai, sheˉ k'ai ve teˇ ceuˬ te k'ai shaˍ lehˬ, a meh teˇ geh bon law ve lehˬ bon law shaˍ. Mvuhˇ naw ma loꞈ chehˇ sheˍ ngaˬ hehˉ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha oˬ, nawˬ lehˬ daꞈ jaˇ kehˬ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Zuhꞈ miˬ maˇ kaˇ zuhꞈ miˬ maˇ joˬ. Hk'aˬ htaˇ liˇ nawˬ yaˇ nawˬ duˬ a ngawˬ leh ha sha leh shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh ga sheˍ sheˍ pa taw, nawˬ yaˇ nawˬ duˬ leh a shaˉ g'a te la leh a meh htaˇ hk'a gaˬ, a shaˉ g'a te leh nawˬ g'a chiˇ mvuh sheˍ sheˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha oˬ. Nawˬ caˍ sheˍ caˇ tuˬ dawˇ tuˬ g'a caˇ sheˍ sheˍ, nawˬ pehˬ sheˍ mvuhˇ haw awˬ shaˍ g'a g'aw kehˬ g'a g'aw tawˆ sheˍ sheˍ, hiˆ hiˆ naˆ naˆ hpehꞈ pehˍ sheˍ nawˬ pon kanˉ te tuˬ leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ kanˉ te tuˬ hiˆ naˆ hpehꞈ pehˍ sheˍ nawˬ ve awˬ bon a chiˇ mvuh sheˍ sheˍ yaˇ oˬ. Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha oˬ, ngaˬ hehˉ g'awˬ nawˬ hk'e taw maˇ ngawˬ leh ha sha leh, mvuhˇ k'aw mvuhˇ hk'a maˇ zuhꞈ maˇ le hk'e ngawˬ ha sha sheˍ le. Ngaˬ hehˉ awˬ miˬguiˬ chaw yaˇ hpehꞈ sheˍ mvuhˇ naw pa nawˬ shiˍ sheˍ yaˇ. Awˬ g'aˇ nuˇ kiˇ cawˬ sheˍ, awˬ g'aˇ uiˍ kiˇ cawˬ sheˍ, awˬ ceˬ cawˬ sheˍ yaˇ. Awˬ g'aˇ nuˇ kiˇ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ beˇ nawˇ sheˍ, la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hehˉ maˇ g'a beˇ sheˍ haꞈ. Hk'e pa taw leh venˇbaˆ g'a te ve sheˍ, uˉ sheˍ yaw sheˍ, dawˇ sheˍ te sheˍ awˬ ceˬ, ponˬ la sheˍ teˇ shiˍ awˬ hk'aw lo, nawˬ yaˇ nawˬ duˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nawˬ venˇbaˆ hpehꞈ leh yaˇ nyi nawˬ haꞈ kiˬ daꞈ sheˍ, awˬ to nyi ma co ha dawˇ hk'aˇ leh leh g'a hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon suhˉ hpu suhˉ kehˬ leh, uˉ peꞈ ha sha leh shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh gaˬ laˇ oˬ. Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha oˬ, yaˇ nyi g'awˬ bon nyi shiˉ nyi hpehꞈ sheˍ pa taw, hk'aˬ tiˉ chi tiˉ lo k'ai leh bon law sheˍ le awˬ ti ve g'a leh, te sheˍ sheˍ yaˇ oˬ, maˇ g'a leh yehˬ lo chehˇ leh, hpuˇ miˬ chehˇ sheˍ le cawˬ sheˍ yaˇ oˬ, maˇ g'a leh bon yehˬ cawˇ yehˬ lo k'ai leh teˇ cawˬ shaˍ laˬ, Facebook online te chehˇ sheˍ le cawˬ sheˍ yaˇ oˬ, teˇ kaˇ le le lo nawˬ mawˬ nawˬ shiˍ sheˍ yaˇ oˬ, nawˬ uˉ peꞈ ha sha leh shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh gaˬ ve sheˍ. Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha oˬ, leuˬ leh lawˬ gaˇ sheˍ a meh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo pandemic cawˬ ve pa taw leh ngaˬ hehˉ dawˇ laˬ heh kanˉ te maˇ g'a sheˍ awˬ ceˬ hk'a pehꞈ cawˬ sheˍ, hk'a pehꞈ cawˬ sheˍ, nawˬ mawˬ nawˬ shiˍ sheˍ yaˇ oˬ. A meh naˆ tsuhˇ liˇ shaˆ chehˇ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. A meh dawˇ te teˇ hpaˍ leh lehˆ mvuhˇ ma teˇ hpaˍ, chaw na chaw g'aw g'uˬ na sheˍ sheˍ naˆ tsuhˇ shaˆ chehˇ teˇ hpaˍ htaˇ nawˬ awˬ bon na ve leh, i hehˉ liˇ maˇ na maˇ g'awˇ leh chaw na ha hk'e ne ngawˬ ha sha naˆ tsuhˇ hk'e ne shaˆ ve g'a tuˬ, i hehˉ geh le nawˬ ha sha ve tuˬ loˍ sheˍ yaˇ oˬ, i hehˉ geh le nawˬ uˉ peꞈ ha sha leh shiˍ chi hk'e chi hk'e leh gaˬ ve sheˍ. Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, g'a te te sha awˬ ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'aw lo pa haꞈ maˇ g'a cawˇ tuˬ awˬ pon, mvuhˇ naw pa laˇ hk'aw hk'aw chiˇ aꞈ te sheˍ yaˇ mehˍ. รัฐบาล shiˍ hkiˬ te htaˇ go leh peaceful transform hpehꞈ leh peaceful power transfer hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon, pa haꞈ maˇ g'a cawˇ tuˬ yehˬ geh nawˬ hui peꞈ a shaˍ leh, chi hk'e chi hk'e leh gaˬ ve sheˍ. Ngaˬ lo Washington lo mehˆ hk'a mvuhˇ cawˬ lo Kaˇlaˇ miˇ 50 state awˬ hk'aw lo teˇ kaˇ le le lo nawˬ ngawˬ leh, a shaˍ leh chaw yaˇ vaˇ yaˇ maˇ g'a yaˇ daꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ awˬ bon naꞈ chi hk'e chi hk'e leh gaˬ ve sheˍ. Hkawehˇ nyi lo laˇ hk'aw hk'aw chiˇ aꞈ te yaˇ nawˬ awˬ bon naꞈ leh gaˬ ve sheˍ. Yaꞈ nyi na gawˬ leh neh mawˇ ve zuhˆ chehˇ sheˍ, yehˬ lo chehˇ sheˍ, mawˇ ve kehˉ ve leh yehˬ lo chehˇ sheˍ, chaw liˇ hk'a pehꞈ cawˬ sheˍ yaˇ ve yehˬ htaˇ lo ngaˬ hui gaˬ ve maˬ ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ ceuˬ teˇ g'aˇ shiˍ yaˇ lo laˇ k'awꞈ shuˉ viˇ vaˇ viˇ leh, geh ve teˇ yanˇ htaˇ hkehˇ leh, nawˬ awˬ pon kanˉ te g'a tuˬ awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ kanˉ hiˉ hiˉ naˆ naˆ hk'e leh te g'a tuˬ, yehˬ geh le nawˬ hui peꞈ a shaˍ leh chi hk'e chi hk'e leh gaˬ ve sheˍ. Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi shiˍ nyi hpehꞈ yehˬ pa taw leh ngaˬ hui nyi bon yehˬ la leh, nawˬ ve awˬ lawn kuˇ tuˬ la laˬ te yaˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le geh le nawˬ hui peꞈ a shaˍ leh chi hk'e chi hk'e leh gaˬ sheˍ. Yaꞈ nyi g'a uˉ tuˬ tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ, bon g'a maˍ tuˬ tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve a loˍ cawˇ nyi hk'a shaˍ leh kuˇ a yaw g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ ngaˬ geh chehˇ leh chi hk'e chi hk'e leh gaˬ laˇ-oˬ leh, Yeˍsuˆ nawˬ ve awˬ meh cuˇ leh mvuhˇ naw pa nawˬ geh bon lawˬ yaˇ-oˬ. Awˬ hk'e yaꞈ nyi G'uiˬsha tcuh laˬ sheˍ liꞈ hpu a g'aw leh, bon teˇ geh ve g'aw leh teˇ maˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi liꞈ hpu g'aw tuˬ awˬ lawn ma teˇ maˬ g'aw, awˬ teˇ maˬ leh te leh, tawˇ naˆ ve Chiˇ mvuh shiˍ liꞈ 116 hkawˇ ma, 116 hkawˇ ma leh kaꞈ naˉ le hkawˇ ma awˬ hk'aw lo cawˬ sheˍ law. Chiˇ mvuh shiˍ liꞈ, liꞈ hpu lehˬ, 116 hkawˇ ma leh hkawˇ ma awˬ hk'aw lo chaw yawˇ k'oˆ laˬ sheˍ, awˬ yawˇ ca sheˍ, awˬ yawˇ ca sheˍ tuˬ, pawˆ tawˆ-e sheˍ, pawˆ teˇ chehˇ htaˇ g'a hawˇ sheˍ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, g'a ha lehˬ, ha lehˬ ha k'a awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ g'a pawˆ k'awꞈ la ve yoˬ. Chaw Kaˇlaˇ ve k'oˆ ve lehˬ, Kaˇlaˇ ve liꞈ g'awˬ maˍ ve yoˬ. Psalm 126 verse 6. 126 verse 6, it said, "We cry on the way to plant our seed, but we will celebrate and shout as we bring in the crops." Yaꞈ nyi awˬ lawn nu maˇ dawˇ ngaw tuˬ, taˍ leh dawˇ ngaw tuˬ lehˬ, sowing a good seed. Daꞈ sheˍ awˬ zuhˇ yuˬ leh sheˍ leh k'oˆ sheˍ, tawˇ hkawˇ teˇ maˬ haꞈ dawˇ ngaw ve. Daꞈ sheˍ awˬ zuhˇ yuˬ leh sheˍ leh k'oˆ sheˍ, tawˇ hkawˇ teˇ maˬ haꞈ teˇ geh dawˇ ngaw ve lehˬ, daꞈ sheˍ awˬ zuhˇ yuˬ leh sheˍ ve awˬ zuhˇ g'uˇ sheˍ teˇ ceuˬ maˇ lehˬ, a yiˇ sheˍ mehˍ, a htoꞈ teˇ ceuˬ leh maˇ k'oˆ, awˬ zuhˇ leh cawˬ yaˇ. Faˆ ngaˇ chaw a htoꞈ suhˉ cehˇ hawˉ cehˇ a htoꞈ leh maˇ k'oˆ, awˬ zuhˇ cawˬ yaˇ mehˍ, awˬ zuhˇ leh a yiˇ jaˇ teˇ ceuˬ cawˬ yaˇ. Awˬ zuhˇ maˇ daꞈ sheˍ leh awˬ zuhˇ daꞈ sheˍ cawˬ yaˇ. Chi pa taw leh a nyi Hkriꞈ yaˇ ngaw ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ sheˍ awˬ zuhˇ yuˬ leh a nyi g'a sheˍ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi dawˇ ngaw gaˇ yaˇ-oˬ lehˬ, sheˍ chehˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ paˇ ha cawˬ sheˍ mehˍ. G'a naˍ g'a sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ sheˍ yaˇ lehˬ, story awˬ hk'aw lo teˇ maˇ cawˬ sheˍ. Pilgrim k'oˆ sheˍ, England chehˇ cuˬ Kaˇlaˇ miˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˇ naˍ jaˇ awˬ hk'aw ma, the first year awˬ hk'aw lo, awˬ lawn ve ceuˬ lo kanˉ hkawˇ tawˇ kuˇ sheˍ, yehˇ maˇ shiˍ chehˇ pa taw leh, yehˇ prepare hk'e leh maˇ te. A po hk'e maˇ yuˬ hk'e leh maˇ te ve pa taw leh, ceuˬ Kaˇlaˇ miˇ kanˉ jaˇ ve winter htaˇ laˇ chehˇ pa taw leh, yehˇ la e te taˇ oˬ hpehꞈ bawˬ jaˇ sheˍ, kanˉ kuˇ jaˇ sheˍ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ le hk'e leh maˇ lawˆ. Chaw liˇ suh sheˍ, kanˉ kuˇ leh lehˬ, hk'e kanˉ kuˇ yaˇ pa taw leh yehˇ liˇ hk'e leh te maˇ g'a leh, yehˇ liˇ teˇ maˇ ve maˇ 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 te la lehˬ, chaw awˬ moˍ nu very crowded lehˬ hk'a pehꞈ nu chehˇ sheˍ. Chi pa taw leh shu sha sheˍ paˇ ha cawˬ sheˍ. Oˇ hk'e hpehꞈ ve awˬ lawn ma a htaˇ yehˇ ceuˬ Kaˇlaˇ miˇ a freedom religion g'a ca sheˍ. Bon te hpawˇ freedom g'a ca leh ceuˬ Kaˇlaˇ miˇ la ve lehˬ, a meh Red Indian k'oˆ ve teˇ hpaˍ lehˬ, a nyi Thanksgiving te ve chi ve dawˇ ngaw te le, a nyi g'a shiˍ jaˇ. Story awˬ hk'aw lo lehˬ, hk'e maˇ k'oˆ a tuˬ te leh le, yehˇ awˬ miˇ lehˬ a meh teˇ yanˇ htaˇ Red Indian teˇ hpaˍ yehˇ pyeuˬ jaˇ ve mehˍ. Red Indian ve laˇ sheˍ liˇ maˇ g'a yaw ce. Shaˍ bawˆ ngaˇ ca a tuˬ te le, Red Indian ve, yehˇ ve cawˬ ce awˬ tiˍ, yehˇ ve ve ngaw e teˇ yanˇ htaˇ yehˇ ha lehˬ shiˍ yaˇ lehˬ, joyful te sheˍ oˇ k'o htaˇ, hardship hpehꞈ sheˍ. Hk'e le a meh htaˇ yehˇ joyful k'oˆ g'a sheˍ awˬ ceuˬ, Yehˬ awˬ hk'aw lo cawˬ heˍ yaˇ-oˬ lehˬ, naˍ jaˇ. Hk'e maˇ hkawˇ a mehˍ yehˬ ha lehˬ sheˍ awˬ ceuˬ g'a sheˍ yaˇ-oˬ. Shiˍ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ naˍ sheˍ awˬ ceuˬ a nyi g'a shiˍ sheˍ mehˍ. Hk'e maˇ hkawˇ nyi ma taˇ luˬ k'oˆ sheˍ. A viˉ a nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi ve India law law, it's a long story, but to be short lehˬ, understand this movie, ve theme ha lehˬ, awˬ lawn ha lehˬ, a nyi miˇ laˇ chehˇ teˇ yanˇ htaˇ a nyi miˇ htaiˇ la sheˍ hkawˇ tawˆ naˍ le. Shu hk'aw chehˇ teˇ yanˇ htaˇ shu hkawˇ tawˆ baˬ hk'aˇ le, shu iˉ law leh regulation ha nyi, maˇ na maˇ hpehꞈ a nyi hk'e teˇ g'a na yuˬ sheˍ naˍ jaˇ. A nyi daꞈ sheˍ awˬ suhˉ shiˍ yaˇ chi mehˍ g'aw. Htaiˇ miˇ te leh choˬ kaˇ laˇ miˇ la teˇ yanˇ htaˇ le, kaˇ laˇ miˇ la gaˬ teˇ yanˇ htaˇ naˍ jaˇ. A nyi ve mvuhˇ miˬ mehˍ awˬ k'awꞈ ma la gaˬ yaˇ pa taw leh shu iˉ k'oˍ maˍ e ha a nyi g'a yuˬ sheˍ naˍ jaˇ. Hk'e maˇ hkawˇ teˇ nyi peˇ teˇ nyi shu iˉ k'oˍ maˍ e g'a yuˬ leh awˬ bon hiˉ leh g'a te yaˇ pa taw leh, a mehˍ a nyi pyawˬ ve sheˍ shaˉ ve sheˍ. Awˬ k'awꞈ ma la ve htaˇ ve, kaˇ laˇ mvuhˇ liˇ maˇ shiˍ, lu liˇ shawˍ maˇ g'a lehˬ, awˬ hpawˇ mvuhˇ ma yaˇ k'awꞈ leh tuˉ sheˍ, yaˇ hpawˇ yaˇ k'awꞈ leh tuˉ sheˍ, hk'e te sheˍ naˍ jaˇ. Hk'e maˇ hkawˇ a mehˍ gaˇ leh hkawehˇ le, a mehˍ gaˇ leh a nyi, mvuhˇ teˇ hpaˍ ha te cuˇ caˇ leh, teˇ nyi ve hpehˇ tuˬ awˬ pon dawˇ law leh te yaˇ pa taw leh, a mehˍ a nyi pyawˬ sheˍ teˇ hkeh awˬ hk'aw lo chehˇ jaˇ. G'uiˬsha mvuhˇ miˬ mehˍ, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ hawˉ lo teˇ hkeh awˬ hk'aw lo, yaˇ paˍ yaˇ miˇ liˇ nehˇ mawˬ nehˇ hkuˇ g'a te ve, awˬ taˇ nuˬ taˇ haˉ g'a te ve, kanˉ ca daˇ daˇ g'a te ve, awˬ pon liˇ hk'e nehˇ hiˉ yaˇ daꞈ sheˍ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo chehˇ sheˍ, shaˍ paw sheˍ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo chehˇ sheˍ le chi ve a nyi g'a mawˬ sheˍ teˇ maˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. A nyi daꞈ sheˍ awˬ zuhˇ shiˍ yaˇ pa taw, struggle hpehꞈ sheˍ awˬ hk'aw htaˇ, camp awˬ hk'aw lo struggle hpehꞈ sheˍ, camp te leh choˬ kaˇ miˇ laˇ sheˍ struggle maˇ jaˇ, hpehꞈ bawˬ jaˇ lehˬ, teˇ kaˇ peuˬ teˇ kaˇ g'a yiˇ sheˍ, teˇ kaˇ peuˬ teˇ kaˇ g'a kuˬ sheˍ, laꞈ ciˇ g'a ciˇ g'a kuˬ sheˍ awˬ ceuˬ a nyi hpehꞈ bawˬ jaˇ. Kaˇ laˇ miˇ la teˇ yanˇ htaˇ le, teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ hk'e g'a kuˬ sheˍ hpehꞈ bawˬ jaˇ, very struggle. Hk'e hk'oˆ maˇ hk'oˆ maˇ te maˇ hpehꞈ shu te g'uˇ yaˇ pa taw leh, a ceh cuˇ caˇ leh te sheˍ, daꞈ sheˍ awˬ zuhˇ shiˍ yaˇ awˉ lawˉ htaˇ, awˬ hk'aˇ lo hpehꞈ tuˬ chehˇ sha tuˬ awˬ pon a nyi cuˇ caˇ leh te yaˇ pa taw leh, a mehˍ a nyi pyawˬ sheˍ teˇ hkeh awˬ hk'aw lo chehˇ laˬ sheˍ yaˇ-oˬ, k'oˆ gaˇ sheˍ. Pyawˬ sheˍ teˇ hkeh awˬ hk'aw lo chehˇ laˬ sheˍ. So mawˇ yaˇ htaˇ, the more we sow the seed, the more we get harvest. Nawˬ shiˍ maˇ ve a nyi g'a g'iˆ maˇ sheˍ k'oˆ sheˍ. Shiˍ maˇ ve a nyi g'a g'iˆ maˇ law sheˍ. G'uiˬsha k'oˆ sheˍ, nawˬ leh ngaˬ haꞈ a viˉ a nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaˇ chawˇ shehˍ te maˇ chiˇ baˬ laˬ-oˬ k'oˆ sheˍ. Yaˇ chawˇ shehˍ te maˇ chiˇ baˬ. Teˇ htaˇ ve yaˇ chawˇ shehˍ k'oˆ sheˍ, chaw mawˇ k'oˆ e leh, caˇ htaˇ jawˇmawˇ ce. Teˇ htaˇ jawˇmawˇ te ve caˇ htaˇ yaˇ chawˇ shehˍ ce. Teˇ htaˇ ve hk'e ne haˉ ceh te ce mehˍ, hk'e ne maˇ miˬ maˇ shaˉ haˉ ceh te ce, hk'e ne caˇ htaˇ gaˬ ve yawˇ awˬ pon pyawˬ ve chaw. Yehˬ hk'aw miˬ laˬ leh awˬ hpawˇ maˇ mawˬ lo yehˬ hk'aw lo mawˬ fireplace awˬ paˇ lo miˬ laˬ leh lehˬ laˬ leh, kaˇ kuˇ yaˇ hk'e ne apple shiˍ caˇ ce lehˬ, orange shiˍ caˇ ce, ha lehˬ ha k'a miˬ leh caˇ ve chaw. Teˇ htaˇ ve yaˇ chawˇ shehˍ caˇ htaˇ jawˇmawˇ hpehꞈ ve. Teˇ htaˇ ve jawˇmawˇ caˇ htaˇ yaˇ chawˇ shehˍ ce, caˇ htaˇ ve maˇ caˇ te leh, teˇ pawˆ kaˇ ca g'a te mehˆ kaˇ hkuˇ kaˇ g'eˇ ve lehˬ. Hk'e ve a mehˍ a nyi awˬ zuhˇ shiˍ chehˇ ce teˇ yanˇ htaˇ, a viˉ a teˇ hpaˍ-oˬ, naˬ sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ haw leh k'oˆ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e maˇ hk'oˆ daꞈ sheˍ awˬ zuhˇ leh a nyi g'a shiˍ law mehˍ. The larger field we mow, we have more grain we may carry home. Nawˬ shiˍ chi teˇ yanˇ htaˇ, awˬ zuhˇ daꞈ sheˍ ve mehˆ sheˍ awˬ kiˇ miˇ liˇ g'a k'awꞈ ve awˬ ceuˬ, awˬ miˇ k'awꞈ chi teˇ yanˇ htaˇ ve, a mawˬ poˆ k'awꞈ htaˇ ve, chaˇ chaˇ nuˇ poˆ k'awꞈ k'awꞈ la ce awˬ miˇ g'oˇ leh mehˆ awˬ miˇ pehˉ k'o mehˆ shiˍ laˬ sheˍ, pehˉ k'o mehˆ hk'aˇ laˬ sheˍ ve le leh, nawˬ poˆ k'awꞈ htaˇ hk'a peuˬ nu g'a poˆ k'awꞈ sheˍ yaˇ-oˬ k'oˆ sheˍ. A nyi liꞈ hpu g'aw laˬ sheˍ a ciˉ liꞈ hk'aw lo tawˇ naˆ ve chiˇ mvuh sheˍ le, teˇ lawˇ teˇ shaˉ hk'aw ma leh hk'awˇ ma sheˍ k'oˆ sheˍ, a nyi a ciˉ g'aw piˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve shiˍ sheˍ leh, co ha hpawˇ ve shiˍ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve shiˍ sheˍ awˬ hk'e hpehꞈ sheˍ yaˇ leh, hk'e maˇ hk'oˆ, yaˇ nyi g'awˬ a nyi co ha hpawˇ ve shiˍ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ maˇ haꞈ a nyi dawˇ mawˬ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Physical seed or spiritual seed. Today I would like to talk about sowing spiritual seed. Daꞈ hpawˇ ve, co ha hpawˇ ve awˬ zuhˇ daꞈ shiˍ teˇ maˇ haꞈ nyi dawˇ mawˬ gaˇ. Hk'e maˇ hk'oˆ a ve na teˇ hpaˍ-oˬ, but more importantly, even though you have a good seed, but lack of the sun, the soil, the water, and the fuel. Nawˬ daꞈ hpawˇ ve, co ha hpawˇ ve awˬ zuhˇ pehˉ daꞈ mehˆ cawˬ leh kuˇ liˇ nawˬ g'a mawˬ law ce. Aꞈ kaˉ maˇ cawˬ ve awˬ zuhˇ sheˍ liˇ maˇ te mehˍ. Miˬ shaˍ maˇ daˇ ve awˬ zuhˇ sheˍ liˇ maˇ te. Lehˬ suh ve mvuhˇ cha maˇ laˇ liˇ lehˬ, awˬ zuhˇ sheˍ liˇ maˇ te. Teˇ maˇ g'aꞈ nyi tuˬ awˬ nu awˬ zuhˇ hkawˇ taw daꞈ chehˇ k'oˆ le, teˇ maˇ g'aꞈ miˬ shaˍ g'a daꞈ awˬ shawˍ g'a ca lawˬ, miˬ shaˍ daꞈ kiˇ loˬ. Nyiˇ maˇ teˇ maˇ g'aꞈ kanˉ cawˬ kiˇ loˬ. Shehˍ leh teˇ maˇ g'aꞈ mvuhˇ cha laˇ kiˇ loˬ. Oˇ ve shehˍ leh daꞈ chehˇ ve nawˬ miˬ awˬ zuhˇ daꞈ chehˇ ve, nawˬ awˬ pon k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Nawˬ g'a poˆ k'oˆ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, No doubt about you will be carried home a lot of grain ce. Awˬ zuhˇ teˇ hpaˍ hk'e te g'a poˆ k'oˆ ve cawˬ, awˬ yanˇ gaˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi yaꞈ shawˉ outline ngaˇ maˇ te laˬ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, a nyi teˇ geh dawˇ mawˬ tuˬ awˬ pon outline ngaˇ maˇ te laˬ haw. A nyi teˇ geh dawˇ mawˬ ve lehˬ, I have five outline for you. Let's walk together what it means to you. Outline ngaˇ maˇ te laˬ sheˍ ve, a nyi teˇ geh dawˇ mawˬ k'ai ve, a nyi awˬ pon hk'e te shawˍ kiˇ cawˬ laˬ ngaˬ. Ngaˇ maˇ te laˬ haw lehˬ, awˬ k'oˆ maˇ teˇ maˇ g'awˬ outline hto le le k'oˆ ve, the seed, awˬ zuhˇ leh k'oˆ sheˍ lehˬ, the seed k'oˆ represent good news. Awˬ zuhˇ leh k'oˆ sheˍ g'awˬ ha lehˬ bon hkawˇ mehˍ. Awˬ zuhˇ leh k'oˆ sheˍ g'awˬ ha lehˬ bon hkawˇ leh, the field k'oˆ sheˍ g'awˬ miˬguiˬ htaꞈ loˍ ve awˬ ceuˬ yaˇ k'oˆ sheˍ yaˇ. The whole world lehˬ, the field chi miˬ lehˬ hk'e ve, the soil k'oˆ sheˍ g'awˬ chaw yaˇ ve nyi ma. Miˬguiˬ miˬ shaˍ k'oˆ sheˍ g'awˬ chaw yaˇ ve nyi ma ce. Leh mvuhˇ cha yiˉ leh k'oˆ sheˍ g'awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a sheˍ yaˇ-oˬ ce. Leh aꞈ kaˉ leh k'oˆ sheˍ g'awˬ Holy Spirit. Hk'e ve awˬ co a hpawˇ ve a chaw kiˇ cawˬ laˬ yaw. Hk'e ve, yaꞈ nyi a ciˉ k'oˆ yaˇ hk'a htaꞈ nawˬ awˬ ceuˬ nyi hk'e htaꞈ cawˇ chehˇ le, mvuhˇ cha maˇ cawˬ lehˬ, miˬ shaˍ maˇ daꞈ, aꞈ kaˉ maˇ cawˬ ve maˇ hpehꞈ awˬ ceuˬ. Awˬ lawn ve nawˬ awˬ to awˬ hk'aw lo ha lehˬ bon hkawˇ cawˬ laˬ sheˍ. Hk'e maˇ k'oˆ nawˬ yiˇ leh maˍ sheˍ awˬ ti ve, iˉ hehˉ nawˬ ha awˬ hk'aˇ maˇ hpaw, iˉ hehˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ cha maˇ cha, iˉ hehˉ awˬ hk'aw lo miˬ shaˍ maˇ daꞈ, iˉ hehˉ awˬ hk'aw lo aꞈ kaˉ maˇ cawˬ ve a nyi maˍ le iˉ hehˉ hk'aw lo geh maˇ gaˬ awˬ ceuˬ lehˬ, chi ve awˬ depend on themselves lehˬ, nawˬ haˉ ceh tuˇ caˇ leh ceh le iˉ hehˉ hk'e nehˉ mvuhˇ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ ve, maˇ hpehꞈ awˬ k'oˆ gaˇ sheˍ lehˬ. Hk'e ve iˉ hehˉ teˇ hpaˍ le a nyi maˍ heˆ hk'a htaꞈ aꞈ kaˉ liˇ cawˬ leh mvuhˇ cha liˇ hti leh miˬ shaˍ liˇ g'a daꞈ law ce. Awˬ zuhˇ hk'a leh hk'e nehˉ awˬ pon lo awˬ pon lo ve hk'a leh g'a k'oˆ k'oˆ e tuˬ awˬ pon, hk'e ve teˇ maˇ awˬ hk'aw lo, outline awˬ hk'aw ngaˇ maˇ awˬ hk'aw lo teˇ maˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ k'oˆ gaˇ ve k'oˆ ve, what to sow ce. Nawˬ aˬ htoꞈ sheˍ tuˬ le k'oˆ sheˍ. Nawˬ aˬ htoꞈ hk'a tuˬ le k'oˆ sheˍ. Teˇ maˇ awˬ hk'aw lo what to sow le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, suhˍ ngawˉ e teˇ yanˇ htaˇ yawˇ k'oˆ sheˍ, precious seed. A ciˉ ve geuˆ leh ce mehˍ chi teˇ precious seed k'oˆ sheˍ, awˬ hpawˇ hk'aˇ jaˇ sheˍ awˬ zuhˇ ce. What to sow aˬ htoꞈ g'a sheˍ le k'oˆ ve, awˬ hpawˇ hk'aˇ jaˇ sheˍ awˬ zuhˇ g'a sheˍ ve ce mehˍ. Hk'aˇ jaˇ sheˍ, shiˍ shehˍ hk'aˇ jaˇ sheˍ awˬ zuhˇ g'a sheˍ law ce. It's not good, good is not enough, but precious seed. Hk'aˇ jaˇ sheˍ mehˍ. Shiˍ shehˍ te leh hk'aˇ jaˇ sheˍ awˬ zuhˇ g'a sheˍ law ce lehˬ, Chiˇ mvuh shiˍ le teˇ lo teˇ shaˉ hk'oˆ ma te leh hk'aw ma k'oˆ sheˍ, those who go out weeping carry seed to sow. A shu leh mehˍ k'o awˬ zuhˇ k'oˆ ve leh hawˇ laˬ leh awˬ zuhˇ sheˍ ce. Whosoever k'oˆ sheˍ, a shu leh mehˍ k'o chi ve htaꞈ nawˬ liˇ hkeh hpehꞈ chehˇ laˬ. Nawˬ awˬ zuhˇ k'oˆ ve leh hawˇ laˬ leh mehˆ tawˆ la leh awˬ zuhˇ sheˍ chehˇ laˬ teˇ nyi ve, awˬ zuhˇ ve awˬ shiˍ hk'a peh g'a ve leh te chehˇ laˬ. Co a hpawˇ ve mehˍ. Hk'e ve, uˉ hkeh tiˉ chehˇ chaw teˇ hpaˍ ve lehˬ daꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. A weeping laˬ leh lehˬ, hawˇ laˬ leh, shiˍ chehˇ chi chaw teˇ hpaˍ lehˬ daꞈ sheˍ awˬ zuhˇ shiˍ chehˇ yaˇ ce. Leh awˬ hpawˇ hk'aˇ jaˇ sheˍ awˬ zuhˇ shiˍ chehˇ sheˍ hpehꞈ sheˍ yaˇ ce. Hawˇ laˬ shiˍ chehˇ sheˍ. Aˬ htoꞈ le, a viˉ a nyi teˇ hpaˍ-oˬ, a nyi daꞈ sheˍ awˬ zuhˇ shiˍ sheˍ, awˬ zuhˇ leh k'oˆ sheˍ, daꞈ sheˍ awˬ zuhˇ leh maˇ daꞈ sheˍ awˬ zuhˇ shiˍ sheˍ yaˇ-oˬ. Shiˍ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ daꞈ sheˍ awˬ zuhˇ shiˍ mehˍ leh k'oˆ gaˇ yaˇ lehˬ, daꞈ sheˍ awˬ zuhˇ lehˬ, daꞈ sheˍ awˬ zuhˇ k'oˆ sheˍ, G'uiˬsha maˇ heˆ ve awˬ nawˉ ve a hkaw maˇ piˇ sheˍ. Daꞈ sheˍ awˬ zuhˇ mehˍ. A meh a nyi G'uiˬsha maˇ heˆ ve awˬ nawˉ ve a hkaw maˇ piˇ sheˍ chaw cawˬ bawˬ. G'uiˬsha leh a hkaw piˇ sheˍ lehˬ, hk'e maˇ hk'oˆ teˇ pawˆ teˇ yanˇ htaˇ nawˬ hk'e te maˇ dawˇ nawˬ ve, G'uiˬsha maˇ heˆ sheˍ, Ha lehˬ a kuˬ ca piˇ chehˇ cawˬ mehˍ. Awˬ zuhˇ maˇ daꞈ sheh shiˍ a le te ce. Hk'e ve nawˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ piˇ teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha maˇ heˆ shehˍ a kuˬ maˇ g'a piˇ awˬ mehˍ. Moˉseˍ liˇ awˬ hk'aw lo, Moˉseˍ bawˆ laꞈ sheˍ liˇ awˬ hk'aw k'oˆ ce, yawˇ maˇ heˆ ve, awˬ nawˇ ve G'uiˬsha a kuˬ taˇ piˇ k'oˆ ce lehˬ, daꞈ ce awˬ zuhˇ shiˍ ce yaˇ G'uiˬsha leh a kuˬ piˇ ve. Awˬ nawˇ teˇ maˇ hk'oˆ k'oˆ le, shiˉ nyi htaˇ lehˬ, yawˇ yawˇ yaˇ yaˇ te k'oˆ ce. Awˬ nawˇ teˇ maˇ shaˉ hoꞈ taˇ te mehˍ k'oˆ ce. Awˬ nawˇ teˇ maˇ g'awˬ awˬ pa awˬ e yawˇ yaˇ k'oˆ ce lehˬ, awˬ nawˇ teˇ maˇ g'awˬ chaw taˇ dawˇ ve k'oˆ ce. Awˬ nawˇ teˇ maˇ ha chaw a paˇ taˇ te k'oˆ ce. Awˬ nawˇ teˇ maˇ miˬguiˬ taˇ hk'oˆ k'oˆ ce. Awˬ nawˇ teˇ maˇ g'awˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ sha shaˍ hkiˆ taˇ hkanˍ mehˍ k'oˆ ce. Leh awˬ miˇ leh teˇ maˇ g'awˬ, do not covet your neighbor ce. Shu ve miˬguiˬ taˇ shuˍ mehˍ k'oˆ ce. Nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo Moˉseˍ maˍ laˬ sheˍ, G'uiˬsha Moˉseˍ k'oˆ laˇ ve maˍ laˬ sheˍ, nawˬ nyi ma awˬ hk'aw lo hk'e ne yuˬ leh te chehˇ ve lehˬ, nawˬ daꞈ sheˍ awˬ zuhˇ shiˍ chehˇ sheˍ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ oˬ k'oˆ ce. Mvuhˇ ve leh mehˉ sheˍ, a nyi a shaˉ teˇ teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ love the Lord, nawˬ G'uiˬsha haꞈ ce, nawˬ ve awˬ to nyi ma co ha dawˇ hk'aˇ leh leh ve G'uiˬsha g'a haꞈ lawˬ ce, nawˬ continue hk'e te haꞈ chehˇ ve, nawˬ daꞈ sheˍ awˬ zuhˇ nyi g'a leh shiˍ chehˇ sheˍ ve. Awˬ to nyi ma co ha dawˇ hk'aˇ leh leh ve G'uiˬsha g'a haꞈ leh, G'uiˬsha g'a a ve lawˬ ce te nyi le le. Teˇ g'aˇ hteˇ te piˇ leh nyi g'aˇ hteˇ maˇ te, nyi g'aˇ hteˇ te piˇ leh shehˍ g'aˇ hteˇ maˇ te, uˇ hkeh mehˉ sheˍ mehˍ. Continue nawˬ g'a te chehˇ lawˬ ce, G'uiˬsha ve mehˆ hkawˇ maˇ maw ceh ceh. Nawˬ a, G'uiˬsha nawˬ ve awˬ to nyi ma co ha dawˇ hk'aˇ leh leh ve g'a chiˇ a leh yawˇ htaꞈ g'a a ve lawˬ k'oˆ ce. Awˬ ceuˬ cawˬ sheˍ yaˇ oˬ lehˬ, cawˬ k'oˆ le, honor the Lord, love your Lord all your mind, all your soul, and all your strength. Love your enemy. Nawˬ ve canˇ paˍ ve a nyi g'a haꞈ lawˬ ce. Awˬ zuhˇ awˬ nawˇ teˇ maˇ k'awꞈ cawˬ sheˍ lehˬ, hk'e ve nawˬ ve canˇ paˍ le g'a haꞈ leh, nawˬ a hkiˬ teˇ hpaˍ, nawˬ a kuˇ kiˇ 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 teˇ hpaˍ le nawˬ g'a haꞈ lawˬ ce. Chaw mvuh teˇ hpaˍ nawˬ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ g'a te ve lawˬ k'oˆ ce. Daꞈ sheˍ awˬ zuhˇ mehˍ. Do good to them ce. Do good to them k'oˆ ce. Do good to them, people who hate you. Nawˬ haꞈ maˇ dawˇ cawˇ sheˍ chaw teˇ hpaˍ le nawˬ haꞈ ve ce. Leh nawˬ haꞈ hkiˬ ce lehˬ, nawˬ haꞈ ve yuˬ leh fawˉ mehˍ a ce. Nawˬ haꞈ yuˬ leh hkiˬ shaˉ a ce, persecute te mehˍ. Nawˬ haꞈ yuˬ leh persecute te a ce, condemn te a ce, chaw mvuh teˇ hpaˍ le nawˬ bon lawˬ ve k'oˆ ce. Yeˍsuˆ a nyi maˍ ce mehˍ, mvuh teˇ hpaˍ daꞈ sheˍ awˬ zuhˇ mehˍ. Mvuh a meh a nyi co ha hpawˇ g'a shiˍ lawˬ mehˍ. Nyi ma taˇ miˬ ve awˬ Yeˍsuˆ hk'a maˍ laˬ ce, New Testament awˬ hk'aw lo leh Old Testament awˬ hk'aw lo G'uiˬsha maˍ laˇ ce, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ a nyi yuˬ ciˇ laˬ leh a nyi, nyi g'a leh g'a te chehˇ, nyi g'a leh apply g'a te chehˇ lawˬ mehˍ. A meh ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo miˬguiˬ chi htaˇ lehˬ, nowadays many Christians were weeping and serve the Lord at the same time. A meh ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo miˬguiˬ chi htaˇ lo teˇ pehˇ cawˬ mehˍ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hawˇ laˬ leh G'uiˬsha k'oˍ kanˉ te chehˇ ce. Hawˇ laˬ leh awˬ zuhˇ shiˍ chehˇ ce. Cawˬ bawˬ hawˬ. A nyi miˇ piˇ awˬ piˇ sheˍ hk'oˆ cawˬ, shu ve bon yaˇ hk'oˆ cawˬ, around the world awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ gaˇ haˍ leh G'uiˬsha k'oˍ kanˉ te chehˇ ce cawˬ. Tawˇ pa te ve, awˬ hpaˇ mawˇ G'uiˬsha k'oˍ kanˉ haˉ te te ce, awˬ mvuhˇ ma maˇ te le, awˬ mvuhˇ ma awˬ pon yawˇ hawˇ chehˇ ce. Weeping te ce. Hk'e maˇ hk'oˆ yawˇ haˉ ceh shiˍ yehˇ awˬ zuhˇ lehˬ, awˬ mvuhˇ ma haˉ ceh te ce, awˬ hpaˇ mawˇ G'uiˬsha k'oˍ kanˉ maˇ te le, awˬ mvuhˇ ma yaˇ htoꞈ te chehˇ le, awˬ zuhˇ shiˍ chehˇ ce mehˍ daꞈ ce. Yawˇ awˬ zuhˇ shiˍ chehˇ ce. Teˇ nyi ve yaˇ g'a yeˇ tuˬ awˬ pon, awˬ pa awˬ yaˇ teˇ hpaˍ g'uˇ leh awˬ pa awˬ yaˇ teˇ hpaˍ bon yehˇ maˇ geh le lehˬ, yawˇ hawˇ laˬ leh awˬ pa awˬ bon lawˬ leh haˉ ceh bon kanˉ te chehˇ ce mehˍ. Awˬ yaˇ awˬ pa awˬ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon, oˇ ve daꞈ ce, awˬ zuhˇ shiˍ chehˇ ce mehˍ. Miˬguiˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ pa taw leh, beˬ shiˍ lawˇ shiˍ laiˉ ceuˬ laiˉ teˇ yanˇ htaˇ, haˉ ceh nuˇ jiˇ hkanˍ laˬ leh, maˇ k'ai tuˬ awˬ pon, daꞈ ce leh haˉ ceh te chehˇ ce ve, daꞈ ce awˬ zuhˇ shiˍ chehˇ ce yaˇ. Caˇ leh te liˇ taˇ caˇ k'oˆ ce, oˇ ve daꞈ ce awˬ zuhˇ shiˍ chehˇ ce mehˍ. Dawˇ leh te liˇ taˇ dawˇ leh k'oˆ ce, daꞈ ce awˬ zuhˇ shiˍ chehˇ ce mehˍ. Dawˇ leh te liˇ taˇ dawˇ k'oˆ ce, G'uiˬsha loˍ maˇ cawˇ, daꞈ ce awˬ zuhˇ shiˍ chehˇ ce mehˍ. Oˇ a leh te ce liˇ taˇ g'oˇ mehˍ a ve G'uiˬsha loˍ maˇ cawˇ, nawˬ daꞈ ce awˬ zuhˇ shiˍ chehˇ ce mehˍ. Te pa taw leh, awˬ zuhˇ hpfuhˇ hk'aˇ jaˇ ce awˬ ceuˬ yuˬ leh a nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ nyi le le shiˍ cawˇ ce teˇ ceuˬ hpehꞈ ce yaˇ oˬ. All these precious seeds, chi teˇ hpaˍ leh leh haw lehˬ, daꞈ ce awˬ zuhˇ hk'aˇ jaˇ ce awˬ zuhˇ hpehꞈ ce yaˇ oˬ. A nyi daꞈ sheˍ awˬ suhˉ sheˍ laˇ. Beˬ lawˇ sheˍ a htoꞈ teˇ ceuˬ laˇ le. No, it's overcome. It is very overcome ceh ceh a nyi g'aˇ hpehꞈ awˬ ceuˬ lehˬ, a htoꞈ teˇ ceuˬ la nawˬ daꞈ sheˍ hpawˇ chehˇ leh G'uiˬsha geh chehˇ chehˇ ve nawˬ g'aˇ sheˍ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo chehˇ laꞈ sheˍ hpehꞈ sheˍ yaˇ oˬ ceh lehˬ, chaw hawˇ laˬ leh awˬ suhˉ yuˬ leh ca sheˍ sheˍ yaˇ oˬ ceh lehˬ, awˬ hpawˇ hk'aˆ ca sheˍ awˬ suhˉ nawˬ shiˍ chehˇ sheˍ yaˇ oˬ a meh lehˬ, hawˇ laˬ leh sheˍ loˬ. G'uiˬsha ve kanˉ pa taw leh naˍ sheˍ, teˇ pawˆ pawˆ ve awˬ meˆ sheˍ lehˬ, teˇ pawˆ pawˆ ve a kaˉ sheˍ sheˍ, teˇ pawˆ pawˆ ve zuhꞈ miˬ ka maˇ daꞈ sheˍ, zuhꞈ miˬ ka sheˍ maˇ meh. Awˬ lawn ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ nyi hk'e te sheˍ, hk'e te sheˍ, cawˬ dawˇ maˇ leh, stretch out te sheˍ the whole night. Oˇ ve daꞈ sheˍ awˬ suhˉ sheˍ sheˍ maˬ yawˇ bon bon law sheˍ sheˍ, hpehꞈ bawˆ sheˍ lehˬ, nawˬ kanˉ te sheˍ awˬ hk'aw lo talk behind, nawˬ ve k'awꞈ tehˉ awˬ hpawˇ lehˬ talking behind te sheˍ, gossiping te sheˍ, chi hk'e leh oˇ hk'e leh kaˇ k'oˆ ve hk'e maˇ hk'oˆ nawˬ oˇ ve hk'oˆ maˇ na leh cuˇ caˇ leh kanˉ continue te sheˍ, daꞈ sheˍ awˬ suhˉ sheˍ sheˍ yaˇ oˬ. G'uiˬsha k'oˆ hk'e te sheˍ ve, co a hpawˇ yaꞈ tuˬ leh teˇ nyi G'uiˬsha nawˬ htaꞈ well done leh hkuˇ te tuˬ awˬ pon a nyi daꞈ sheˍ awˬ suhˉ a tuˬ leh shiˍ chehˇ sheˍ yaˇ oˬ. Teˇ nyi ve nawˬ leh ngaˬ oˇ hk'e continue te chehˇ ve awˬ yanˇ cawˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ shiˍ awˬ nu hk'a pehꞈ nuˇ g'a hpoˆ k'oˆ tuˬ yaˇ oˬ k'oˆ sheˍ. Liꞈ hpu hk'aw lo bawˆ laˬ te yaˇ lehˬ, chi pa taw leh a nyi mvuhˇ ve leh mehˆ sheˍ daꞈ sheˍ awˬ suhˉ sheˍ ce k'oˆ sheˍ, daꞈ kehˬ sheˍ awˬ hpu kawˆ sheˍ ve awˬ ceuˬ a nyi awˬ hk'aw lo g'a cawˇ law ce lehˬ, daꞈ kehˬ sheˍ awˬ hpu kawˆ sheˍ ve awˬ hk'aw lo lehˬ haˆ sheˍ mehˍ. Haˆ sheˍ liˇ cawˇ leh mehˍ ve, ha leh sheˍ liˇ g'a cawˇ law ce. Hk'e ve a nyi awˬ hk'aw lo peace lehˬ, peace liˇ cawˇ ve leh, yeˇ hkanˍ sheˍ liˇ cawˇ ve leh, daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo a nyi awˬ hk'aw lo g'a cawˇ leh self control leh, yeˇ hkanˍ ve sheˍ leh miˇ hk'aˇ hk'a ma awˬ to control te g'a sheˍ liˇ a nyi awˬ hk'aw lo g'a cawˇ law ce lehˬ, daꞈ sheˍ k'oˆ ve maˇ jaˇ leh te tuˬ awˬ pon maˇ sheˍ yaˇ. Daꞈ sheˍ awˬ suhˉ yuˬ leh shiˍ tuˬ awˬ pon maˇ sheˍ yaˇ oˬ. A nyi ca k'oˆ ca k'oˆ piˇ leh nyi ma teˇ maˇ awˬ hk'aw lo ngeh sheˍ awˬ hk'aw lo lehˬ, nyi ma teˇ maˇ awˬ hk'aw lo g'awˬ, how to sow k'oˆ sheˍ mehˍ. How to sow, hk'oˆ te g'a shiˍ tuˬ ce. Chaw yuˇ k'oˆ how to sow k'oˆ in tears, hawˇ laˬ lehˬ shiˍ k'oˆ yaꞈ chi te. Chi ve liˇ hawˇ laˬ shiˍ k'oˆ yaw, chi ve teˇ tear k'oˆ sheˍ. A chi ve teˇ maˇ g'awˬ precious seed k'oˆ leh awˬ hpawˇ hk'aˆ jaˇ sheˍ awˬ suhˉ leh shiˍ leh shiˍ k'oˆ chi teˇ maˇ g'awˬ hawˇ laˬ leh mehˆ g'uiˇ yaˇ laˬ leh shiˍ k'oˆ sheˍ. When you are weeping, you have tears. Nawˬ hawˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ ve nawˬ mehˆ g'uiˇ cawˇ ve yaˇ. A shu leh maˇ k'oˆ hawˇ ve lehˬ mehˆ g'uiˇ yaˇ sheˍ teˇ maˇ cawˇ sheˍ yaˇ oˬ. A viˉ a nyi teˇ hpaˍ, a nyi mehˆ g'uiˇ yaˇ sheˍ nyi chi ve awˬ hpawˇ hk'aˆ sheˍ mehˍ. Mehˆ g'uiˇ yaˇ sheˍ teˇ yanˇ, G'uiˬsha bon kanˉ te leh naˍ leh hpehꞈ bawˆ leh mehˆ g'uiˇ yaˇ sheˍ nyi teˇ maˇ lehˬ awˬ hpawˇ hk'aˆ jaˇ sheˍ hpehꞈ sheˍ yaˇ ce lehˬ, nawˬ G'uiˬsha bon kanˉ te day and night lehˬ maˇ g'a shaˉ G'uiˬsha bon kanˉ te sheˍ. Naˍ sheˍ yaˇ, naˍ teˇ yanˇ htaˇ mehˆ g'uiˇ yaˇ sheˍ teˇ ceuˬ cawˬ sheˍ yaˇ oˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Chiˇ mvuh shiˍ liꞈ 85 ve 85 ma leh 8 ma awˬ hk'aw lo k'oˆ sheˍ, nawˬ ve G'uiˬsha yawˇ bon kanˉ te leh hawˇ laˬ sheˍ mehˆ g'uiˇ leh leh hpaˍ Jawˇ hk'aw, baˆ lo hk'aw kiˇ laˬ oˬ ce. Awˬ hk'e chi teˇ pawˆ ngaˬ G'uiˬsha bon kanˉ te sheˍ, awˬ g'aˇ miˇ sheˍ mehˆ g'uiˇ yaˇ sheˍ, G'uiˬsha yawˇ yawˇ ve baˆ lo hk'aw kiˇ laˬ ce mehˆ g'uiˇ ve lehˬ, oˇ chi teˇ pawˆ ngaˬ ha leh bon hkawˇ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, cawˇ sheˍ awˬ hk'aw maˍ chehˇ shu ngaˬ g'a te leh nyi ma lu leh mehˆ g'uiˇ yaˇ sheˍ yawˇ ve Jawˇ nehˬ hk'aw kiˇ laˬ oˬ ce. Awˬ hpawˇ hk'aˆ jaˇ chi Jawˇ hk'aw kaꞈ yawˇ ve mehˆ g'uiˇ hteˇ cawˇ sheˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ leh, shu kuˇ shu beˬ shu hk'aiˍ leh mehˆ g'uiˇ yaˇ sheˍ, mvuhˇ ve teˇ maˇ awˬ hpawˇ hk'aˆ jaˇ oˬ ce mehˍ. G'uiˬsha yawˇ kiˇ laˬ ce teˇ nyi mawˬ law ce. Nawˬ chi hk'e te leh ngaˬ mehˆ g'uiˇ geh nyi hk'e te leh mehˆ g'uiˇ geh nawˬ haꞈ Jawˇ nehˬ ve baˆ lo mawˬ law ce. Hk'e ve, a nyi G'uiˬsha bon kanˉ te teˇ yanˇ htaˇ naˍ sheˍ leh mehˆ g'uiˇ yaˇ teˇ yanˇ htaˇ nyi ma taˇ luˬ k'oˆ sheˍ leh, once you heard teardrops lehˬ, nyi ma maˇ sha sheˍ. Mehˆ g'uiˇ yaˇ teˇ yanˇ htaˇ nyi ma maˇ sha hpehꞈ ve sheˍ yaˇ oˬ lehˬ, hk'e maˇ k'oˆ G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ chehˇ oˬ ce. Awˬ hpawˇ mvuhˇ miˬ awˬ pon mehˆ g'uiˇ yaˇ sheˍ a chi k'oˆ hk'a kaꞈ, awˬ yaˇ paˍ awˬ yaˇ miˇ awˬ pon mehˆ g'uiˇ yaˇ sheˍ a nyi awˬ hk'aw lo cawˬ ve sheˍ yaˇ oˬ lehˬ, naˬ gu sheˍ awˬ hk'aw lo mehˆ g'uiˇ yaˇ sheˍ cawˬ ve sheˍ lehˬ, mehˆ g'uiˇ yaˇ sheˍ, G'uiˬsha naˬ ve lehˬ mehˆ g'uiˇ yaˇ sheˍ lehˬ, G'uiˬsha po kanˉ te leh naˍ shehˆ dawˇ lehˬ, teˇ shehˆ teˇ yanˇ htaˇ nawˬ awˬ zuhˇ shiˍ sheˍ, shiˍ shehˆ teˇ yanˇ htaˇ naˍ shehˆ pa taw leh mehˉ yaˇ sheˍ, mehˉ yaˇ sheˍ awˬ hpawˇ hk'aˇ sheˍ teˇ ceuˬ kawˆ hpehꞈ ve ce mehˍ teˇ pawˆ. Shehˍ lehˉ awˬ hk'aw lo dawˇ mawˬ gaˇ ce lehˬ, shehˍ lehˉ awˬ hk'aw lo where to sow ce, hk'aˬ lo shiˍ tuˬ le ce mehˍ. Beside all waters, a kanˉ cawˇ hk'e lo shiˍ ce. A nyi awˬ zuhˇ shiˍ ce teˇ yanˇ htaˇ, a ciˉ k'oˆ te leh, a kanˉ maˇ cawˇ lo shiˍ ve maˇ hpehꞈ mehˍ. A kanˉ maˇ cawˇ lo shiˍ ve ve maˇ tawˆ gaˇ heˆ leh, miˬguiˬ yaˇ pa taw, chaw Iˉsaˍyaˆ liꞈ ve 32 leh 13 awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ ce, How blessed you will be sowing your seed by every stream, letting your cattle and donkey range free. Awˬ bon jaˇ ce lehˬ, a nyi a kanˉ cawˇ hk'e lo shiˍ yaˇ pa taw leh nawˬ ve tuˬ nuˇ tuˬ shaˉ teˇ hpaˍ a kanˉ g'a dawˬ sheˍ leh nawˬ liˇ awˬ bon g'a sheˍ ce. Awˬ zuhˇ shiˍ teˇ yanˇ htaˇ, a kanˉ cawˇ hk'e lo g'a shiˍ law, a kanˉ k'oˆ sheˍ g'awˬ ve, awˬ bon cawˬ sheˍ teˇ maˬ. A kanˉ maˇ cawˇ ve nawˬ, suh ve a htoꞈ le lehˬ, nawˬ Fran yaˇ lo le, mawˬ teˇ hpaˍ le a kanˉ maˇ poˬ ve suh sheˍ, Behˇ yaˇ le a kanˉ maˇ poˬ ve suh sheˍ, miˇ ka laˬ teˇ hpaˍ le a kanˉ maˇ poˬ ve suh sheˍ lehˬ, ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ le lehˬ, hk'e a kanˉ poˬ ve ve kawˆ te ve sheˍ awˬ ceuˬ g'a mawˬ sheˍ yaˇ oˬ lehˬ, a kanˉ k'oˆ yaˇ a yiˇ jaˇ. Yaˇ pa taw, a nyi awˬ zuhˇ ca shiˍ teˇ yanˇ htaˇ a kanˉ cawˇ hk'e lo shiˍ k'oˆ sheˍ, a kanˉ cawˇ hk'e a htoꞈ le, a ciˉ a nyi k'oˆ yaˇ a kanˉ k'oˆ yaˇ a htoꞈ le. Daꞈ kehˬ shu awˬ hk'aw lo, water represents the Holy Spirit. A nyi kanˉ te teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ kehˬ shu awˬ hpawˇ g'a cuˇ law ce. Awˬ hpawˇ maˇ cuˇ ve kanˉ te sheˍ maˇ piˇ law ce. Awˬ hpawˇ cuˇ ve nawˬ kanˉ hk'a te sheˍ very successful, i laˇ mawˇ laˇ ve law ce. Chi pa taw leh a kanˉ k'oˆ yaˇ, daꞈ kehˬ shu awˬ hpawˇ a tcuhˉ laˇ sheˍ pa taw leh, a nyi a htoꞈ teˇ ceuˬ te le, daꞈ kehˬ shu awˬ hpawˇ nawˬ ha ve gaˬ ve ce. Trinity nawˬ ha gaˬ ve ce. Daꞈ kehˬ shu awˬ hpawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ha gaˬ leh kanˉ te k'ai teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ i laˇ mawˬ laˇ sheˍ yaˇ oˬ. When we work for the Lord, please rely on the Holy Spirit, and the Holy Spirit to lead and to guide whatever you're planning to do. Nawˬ G'uiˬsha hpu kanˉ te teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ kehˬ shu awˬ hpu nawˬ ha sheh k'ai ve ce. Nawˬ ha sheh k'ai chehˇ ve nawˬ hk'a te tuˬ leh leh va ha, G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aˇ g'aw law ce. Yawˇ kuˇ maˬ cawˇ yawˇ sheh k'ai leh, nawˬ te g'a sheˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ ce. A kanˉ awˬ lehˬ a yiˇ sheˍ, a kanˉ awˬ hk'aw lo suh shehˇ ve lehˬ, a htoꞈ le suhˉ ceh le maˇ suh mehˍ. Awˬ hpaˍ le nawˬ leh lehˬ, evergreen lehˬ, hk'aˬ htaˇ le green ce ce maˇ suh. Hk'e le a kanˉ maˇ cawˬ g'a suh ce. Nawˬ shiˍ hkawˇ national lo taˇ hpaˇ lo taˇ ve a kanˉ pon suhˉ ceh teˇ hpaˍ ve hk'aˬ htaˇ le te ce. Hk'e le a kanˉ maˇ cawˬ lo ve ve suh ce ce ve lehˬ, awˬ lo ve maˇ lo yawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ a suh te maˇ g'a, suh daꞈ maˇ g'a, a kanˉ maˇ cawˬ ve pa taw, teˇ suh nyiˇ suh ce lehˬ, nawˬ ve cemetery ve awˬ nehˬ mehˉ te na ve, naˍ jaˇ awˬ ceuˬ maˇ cawˬ ve ce. Yawˇ a kanˉ hk'e ne suh la ce ce, hk'e te naˍ jaˇ ve pa taw leh, maˇ suh la ce ce. Hk'e awˬ jaˇ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le yawˇ geh ga suh ce pa taw leh, ve suhˉ ceh daꞈ ve ce kaꞈ la yawˇ chaꞈ g'awˇ ve te htaˇ leh, a kanˉ k'oˆ ce a yiˇ yeˬ mehˍ. Daꞈ kehˬ shu awˬ hpu k'oˆ ce a yiˇ yeˬ mehˍ. A nyi a control te leh, a nyi sheh k'ai chehˇ ve, nawˬ co a pawˆ maˇ suh. Co a pawˆ teꞈ chehˇ ce yaˇ lehˬ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ nyi hk'aˇ suh te g'a tuˬ yaˇ awˬ leh k'oˆ gaˇ sheˍ lehˬ, Holy Spirit control everything you do. Holy Spirit control te ve ce a nyi teˇ ceuˬ le hk'a te ce lehˬ, yawˇ hk'e te chehˇ ve nawˬ hk'a te ce yaꞈ mawˇ tuˬ yaˇ oˬ. A nyi awˬ zuhˇ shiˍ teˇ yanˇ htaˇ, a kanˉ cawˬ hk'e lo a nyi shiˍ loˬ. A kanˉ cawˬ hk'e lo a nyi shiˍ loˬ. A kanˉ maˇ cawˬ hk'e lo awˬ g'uˇ hkehˉ te lo a nyi taˇ shiˍ, a nyi awˬ zuhˇ taˇ hk'aˇ taˇ shiˍ leh k'oˆ gaˇ sheˍ la lehˬ, whenever we make sure that Trinity involved, daꞈ kehˬ shu awˬ hpu Awˬ pa leh Yaˇ hpu a nyi hk'a te ce gaˬ ve tuˬ a nyi bon lawˬ leh te k'ai lehˬ, a kanˉ k'awꞈ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ iˍ laˇ ve yaˇ lehˬ, hk'e ve a kanˉ hkawˇ tawˍ ma a yiˇ sheˍ, daꞈ kehˬ shu awˬ hpu hkawˇ tawˍ ma a yiˇ sheˍ a nyi suh g'a mawˬ hpehꞈ yaˇ oˬ. Shiˍ sheˍ taˇ te ce a nyi shiˍ teˇ yanˇ htaˇ, a kanˉ cawˬ hk'e lo sheˍ, mvuhˇ cha ba hk'e lo sheˍ leh miˬ hkiˇ daꞈ hk'e lo sheˍ k'oˆ sheˍ. Ve Maꞈhtehˍ liˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ ve lehˬ, ve awˬ zuhˇ shiˍ teˇ yanˇ yaˇ k'o hpuiˇ lo taˇ shiˍ k'oˆ sheˍ. Hawˉ meh htaˇ lo, hawˉ meh de htaˇ lo taˇ shiˍ k'oˆ sheˍ. A chuˇ be awˬ hawˉ lo taˇ shiˍ k'oˆ sheˍ. Daꞈ kehˬ awˬ hk'aw lo miˬ shaˍ daꞈ kehˬ lo, mawˇ pawˆ kehˬ lo miˬ shaˍ daꞈ kehˬ lo sheˍ. Hk'e ve 30 pun 60 pun teˇ lawˇ tuˬ g'a yaˇ law k'o, hk'e ve awˬ suhˉ sheˍ ce teˇ yanˇ htaˇ le, sheˍ ce taˇ te a nyi hk'e ne ngawˬ leh daꞈ sheˍ awˬ te a le leh a nyi g'a shiˍ law k'oˆ ce leh, awˬ leh awˬ hk'aw lo when to sow ce, nawˬ hk'aˬ htaˇ shiˍ tuˬ le. Suhˍ k'oˆ ce, morning, evening and always. Nawˬ awˬ suhˉ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ naˆ miˇ shaw le lehˬ mvuhˇ hpiˇ leh hk'aˬ htaˇ le sheˍ k'oˆ ce. Mvuhˇ hpiˇ sheˍ laˇ ve, mvuhˇ sheˍ peꞈ oˇ leh naˆ miˇ shaw maˇ sheˍ taˇ te ce. Naˆ miˇ shaw sheˍ laˇ ve mvuhˇ hpiˇ maˇ sheˍ taˇ te ce. Hk'aˬ htaˇ le sheˍ ce. Awˬ lawn ve naˆ miˇ shaw sheˍ laˇ ce daꞈ naˍ, mehˉ ve mvuhˇ hpiˇ sheˍ laˇ ce daꞈ naˍ, compare te ngaw. Mehˉ ve nyiˇ maˇ maˬ liˇ daꞈ chehˇ ve bon, naˆ miˇ shaw sheˍ ce liˇ daꞈ, mvuhˇ hpiˇ sheˍ liˇ daꞈ chehˇ ve pa taw leh, hk'aˬ htaˇ le sheˍ k'oˆ ce leh, taˇ shaw chehˇ k'oˆ ce. K'oˆ gaˇ ce, G'uiˬsha pon kanˉ te sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ shaw tuˬ awˬ yanˇ maˇ cawˬ k'oˆ ce. Mvuhˇ kaw, kuˇ le mvuhˇ kaw k'ai laˇ kiˇ lo, kuˇ ve k'ai G'uiˬsha pon kanˉ te tanˇ chehˇ ve lehˬ, mvuhˇ hk'a kuˇ le mvuhˇ hk'a nawˇ tanˇ chehˇ leh k'ai laˇ kiˇ ve k'ai G'uiˬsha pon kanˉ te yaˇ pa taw, awˬ leh bawˬ leh chi hk'e maˇ te, oˇ hk'e maˇ te-oˬ, ngaˬ maˇ tanˇ chi hk'e oˇ leh ca awˬ leh ca te sheˍ ve maˇ hpehꞈ ce. G'uiˬsha pon kanˉ te leh tanˇ chehˇ ve sacrifice cawˬ te awˬ to k'ai leh te haˉ ceh te loˬ. Mvuhˇ kaw leh maˇ k'oˆ, mvuhˇ hk'a leh maˇ k'oˆ, hk'aˬ htaˇ leh maˇ k'oˆ lehˬ, k'awꞈ maˇ tanˇ ve ve awˬ another situation leh another thing hk'e maˇ hk'oˆ tanˇ chehˇ ve, awˬ suhˉ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ morning, evening and always ce. Cuˇ yiˍ liꞈ 11 yanˇ te leh hkawˇ ma awˬ hk'aw lo nyi g'awˬ leh, the morning, shawˍ yoˬ k'oˆ ce, in the morning sow your seed, and in the evening do not withhold your hand, for you do not know which will prosper, either this or that, or both alike will be good. Hk'aˬ ve awˬ daꞈ leh maˇ shiˍ ce pa taw leh, cuˇ caˇ leh naˆ miˇ shaw liˇ mvuhˇ hpiˇ liˇ leh hk'aˬ htaˇ liˇ te k'oˆ ce. A nyi G'uiˬsha pe kanˉ te sheˍ teˇ yanˇ htaˇ naˬ sheˍ, hk'e maˇ k'oˆ cuˇ caˇ leh g'a te sheˍ yaˇ-oˬ. Continue serve the Lord. Serve the Lord. G'uiˬsha pon kanˉ te sheˍ k'oˆ ce lawˬ, liꞈ hpu chi ve leh, shuˍ lo tawˉ leh, bon maˍ ce leh mehˉ. Nyi awˬ hk'e dawˇ naˍ leh, liꞈ hpu chi ve leh shuˍ ma tawˉ leh, bon maˍ sheˍ mvuh ve leh dawˇ sheˍ. Maˇ heˆ awˬ ce G'uiˬsha pon kanˉ te sheˍ k'oˆ ce. G'uiˬsha pon kanˉ te sheˍ k'oˆ ce lawˬ, nawˬ oˇ hk'e te maˇ g'a le. Hk'aˬ htaˇ le awˬ suhˉ sheˍ sheˍ daꞈ ce, te chehˇ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ k'oˆ ce, mvuh teˇ maˇ cawˬ yaˇ leh, teˇ pehˇ dawˇ ce, oˇ ngaˬ bon maˍ maˇ g'a, oˇ shuˍ tawˉ leh te maˇ g'a lehˬ k'oˆ leh, mvuh hk'e te maˇ g'a k'oˆ ce, mehˉ awˬ ce. It means beyond that ce mehˍ. Oˇ hk'e leh mehˉ awˬ ce. Teˇ maˇ awˬ hk'aw lo continue believe God. Hk'aˬ htaˇ le G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˬ mehˍ awˬ suhˉ sheˍ laˬ. Continue pray, hk'aˬ htaˇ le bon lawˬ laˬ. Liꞈ hpu chi leh maˍ sheˍ te leh mehˉ a. Hk'aˬ htaˇ le G'uiˬsha yuˬ laˬ, hk'aˬ htaˇ le bon lawˬ laˬ, hk'aˬ htaˇ le liꞈ hpu g'aw chehˇ, Bible study te chehˇ. Awˬ suhˉ sheˍ sheˍ daꞈ sheˍ awˬ suhˉ sheˍ tuˬ, naˆ miˇ shaw mvuhˇ hpiˇ always k'oˆ ce, continue and offering and tithes. Hk'aˬ htaˇ le hpu tanˇ tanˇ kehˬ tanˇ cawˬ g'a tanˇ sheˍ, 10 pun teˇ pun tanˇ kehˬ g'a tanˇ sheˍ. Awˬ ceuˬ le continue g'a te chehˇ mehˍ, oˇ le daꞈ sheˍ awˬ suhˉ mehˍ. Nyi liꞈ hpu hk'aw maˇ k'oˆ nyi mehˉ, liꞈ hpu hk'aw liˇ hkeh ne k'oˆ ve pa taw leh, cuˇ caˇ leh piˇ sheˍ hpehˇ sheˍ, cuˇ caˇ leh a nyi g'a te chehˇ sheˍ leh, continue Jesus my Lord and my Savior. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve htaiˍ hkawˇ shehˍ hpaˇ yaˇ, ngaˬ ve awˬ na yaˇ leh a nyi continue g'a yonˍ laˬ law ce. Daꞈ sheˍ awˬ suhˉ sheˍ chehˇ ce ve le. Oˇ hk'e maˇ yonˍ ve nawˬ awˬ suhˉ maˇ shiˍ hpehꞈ ve chaw, maˇ daꞈ sheˍ ve chaw, maˇ yonˍ yaˇ pa taw leh maˇ daꞈ sheˍ teˇ maˇ shiˍ ve ce mehˍ. Kawˆ yonˍ chehˇ ve nawˬ daꞈ sheˍ awˬ suhˉ hk'aˬ htaˇ le shiˍ chehˇ teˇ maˇ ha. A nyi awˬ to nyi tzuhˇ chehˇ haw. Hoping one day the Lord will return. Nawˬ hk'aˬ htaˇ le nyi ma hk'aw dawˇ laˬ ce, teˇ nyi mehˉ teˇ nyi ve Yeˍsuˆ k'awꞈ yaꞈ lawˬ. Nawˬ dawˇ law laˬ ce hk'aˬ htaˇ le, hk'aˬ htaˇ le hope te laˬ mehˍ. Despair taˇ te ve, maˇ dawˇ law taˇ te. Hk'aˬ htaˇ le hope te, teˇ nyi mehˉ teˇ nyi ve yawˇ k'awꞈ yaꞈ lawˬ. Teˇ nyi mehˉ teˇ nyi ngaˬ g'a naˉ tawˆ e lawˬ. Ngaˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo k'ai tuˬ yaˇ-oˬ. Ngaˬ G'uiˬsha yonˍ laˬ sheˍ yaˇ-oˬ. G'uiˬsha ngaˬ ve awˬ na yaˇ-oˬ, ngaˬ ve htaiˍ hkawˇ shehˍ hpaˇ yaˇ-oˬ. Awˬ nuˇ ve ngaˬ a kuˬ maˇ piˇ leh G'uiˬsha k'oˆ laˬ heh cuˇ caˇ leh piˇ sheˍ hpehˇ sheˍ ngaˬ te k'ai chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Maˇ piˇ maˇ lawˬ mehˍ hk'e maˇ k'oˆ, cuˇ caˇ leh piˇ sheˍ hpehˇ sheˍ te k'ai chehˇ yaˇ-oˬ. Nawˬ hk'e k'oˆ leh nawˬ te k'ai chehˇ laˬ ve, nawˬ daꞈ sheˍ awˬ suhˉ shiˍ chehˇ sheˍ mehˍ. What the situation you will facing with believe Him alone. Aˬ htoꞈ teˇ ceuˬ nawˬ g'a hpuˇ g'a mawˬ le nawˬ mehˆ hk'awˇ suhˍ lo leh, facing problem leh, aˬ htoꞈ teˇ ceuˬ g'a hpuˇ le nawˬ continue. G'uiˬsha yuˬ laˬ. G'uiˬsha yuˬ laˬ. Awˬ, chi teˇ maˇ awˬ pa ha yuˬ jaˇ leh, laiˬ teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha g'a maˇ ga law, nawˬ G'uiˬsha chi pa e hk'e te. Continue a htoꞈ le G'uiˬsha mawˬ chehˇ ve pa taw leh, continue nawˬ yuˬ laˬ ce. Situation nawˬ a htoꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ le. Believe him alone k'oˆ ce. Yeˍsuˆ a leh yuˬ awˬ nawˬ taˇ yuˬ. Hk'e ve lehˬ, daꞈ sheˍ awˬ zuhˇ shiˍ shehˍ yaˇ-oˬ. Nothing else will come between you. Teˇ ceuˬ le nawˬ leh Yeˍsuˆ awˬ hk'aˬ lo taˇ la ve ce. Teˇ pawˆ ve, teˇ pawˆ pawˆ ve temptation lehˬ, beˇ sheˍ lawˇ sheˍ na hiˍ g'awˇ yeˬ la pa taw leh, awˬ k'awꞈ Yeˍsuˆ a tcuh nawˉ taˇ sheˍ hk'e maˇ k'oˆ, uˇ ve teˇ ceuˬ la ve, awˬ kaˬ lo la leh chehˇ leh Yeˍsuˆ a heˍ nawˬ Yeˍsuˆ nawˬ tawˆ e laˬ sheˍ. Ngaˬ hk'a kuˬ meh te nawˬ shaˍ leh ca kuˇ ve yoˬ mehˍ. A htoꞈ teˇ ceuˬ la le, nawˬ leh Yeˍsuˆ ma tcuh nawˉ taˇ laˬ sheˍ, combine te laˬ sheˍ, attach te laˬ sheˍ lehˬ, taˍ hpaˇ hk'a ve, awˬ jaˇ awˬ jehˬ leh cawˬ chehˇ ve, hk'e ve nawˬ daꞈ sheˍ awˬ zuhˇ shiˍ shehˍ chi teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. That it means lehˬ, mvuhˇ yaˇ k'oˆ gaˇ yaˇ-oˬ, na mi shaw liˇ sheˍ, mvuhˇ hpiˇ liˇ sheˍ leh hk'aˬ htaˇ liˇ sheˍ laˬ awˬ zuhˇ leh k'oˆ sheˍ. A viˉ a nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ awˬ zuhˇ hk'e sha shiˍ chehˇ laˬ. A meh Yeˍsuˆ k'oˆ laˬ heh lo te chehˇ laˬ. Daꞈ sheˍ awˬ zuhˇ leh k'oˆ yoˬ, physical hpawˇ ve awˬ zuhˇ ngawˬ leh daꞈ sheˍ awˬ zuhˇ ve teˇ g'aˇ hawˉ a nyi lehˬ, a kaˉ daꞈ kiˇ lo, awˬ cawˇ kiˇ lo sheˍ, mvuhˇ cha laˇ kiˇ lo sheˍ, miˬ hkiˇ daꞈ kiˇ lo sheˍ, a ceˇ yiˍ chaw teˇ sheˍ lehˬ, oˇ hk'e te ve lehˬ, oˇ shiˍ awˬ nu g'a maˇ jaˇ sheˍ. Co a hpawˇ le, Yeˍsuˆ ve daꞈ kehˬ shu awˬ hpu a cuˇ lehˬ, ve Yeˍsuˆ a cuˇ, awˬ pa a cuˇ lehˬ, laˬ lehˬ nawˬ te sheˍ te yanˇ htaˇ, nawˬ le leh G'uiˬsha ha lehˬ teˇ ceuˬ cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ, nawˬ ha lehˬ. Ngaˇ maˇ awˬ hk'aw lo miˇ leh awˬ hk'aw lo k'oˆ hk'aw k'oˆ le, feel sheˍ, feel ve ha k'oˆ sheˍ leh chi mi k'oˆ sheˍ, miˬguiˬ yaꞈ hawˉ g'awˇ k'oˆ sheˍ mehˍ. The ripe field fully ripe, that a few harvest. Yeˍsuˆ a nyi a maˍ laˬ sheˍ. Chi mi awˬ hk'aw lo, chi mi k'oˆ ha lehˬ maˇ k'awꞈ jaˇ. Ha awˬ hk'aw lo chi mi awˬ hk'aw lo a caˇ meh maˇ jaˇ sheˍ hk'e maˇ k'oˆ, a caˇ yiˇ paˍ a ceh leh lawˬ k'oˆ sheˍ. A caˇ yiˇ paˍ shu le a meh a nyi mehˍ. Ca maˍ ve tuˬ lehˬ, hk'e ve field k'oˆ sheˍ, the whole world lehˬ, we need to do more outreach. A meh a nyi awˬ hk'aw lo a meh awˬ te maˇ g'a lehˬ, pandemic cawˬ ve pa taw, hk'e ve once pandemic is gone ve a nyi, a nyi a na ha nyi g'aˇ ve ve more outreach ce. K'ai leh ha leh bon hk'oˆ maˍ ve tuˬ, shawˍ leh mehˆ laiˬ leh a nyi community awˬ hk'aw lo shu ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo le, ca na g'aw leh bon maˍ laˇ ve bon maˍ tuˬ awˬ pon mehˆ awˬ hk'aˇ, a nyi a nyi oˇ goal plan te leh shu laˬ oˇ ve k'ai leh a nyi te tuˬ awˬ pon, a nyi dawˇ g'aw cawˇ a sheh awˬ k'oˆ sheˍ lehˬ, we need to do more outreach ce mehˍ. Even though we can't go all over the world preaching the gospel, a nyi miˬguiˬ chi htaˇ lo k'ai leh ha leh bon hk'oˆ maˍ maˇ g'a. Viˇ jaˇ htaˇ le hkanˍ laˬ ce. Hk'e maˇ k'oˆ, a nyi te g'a sheˍ teˇ maˇ g'awˬ, a nyi te g'a ce. A nyi shu loˍ chehˇ sheˍ, nawˬ hpu taˇ cawˬ ve, donation piˇ, 1 dawˇ piˇ liˇ piˇ, 2 dawˇ piˇ liˇ piˇ, 10 dawˇ piˇ liˇ piˇ, hkawehˇ piˇ liˇ piˇ, shu ve budget awˬ hk'aw lo k'ai leh, geh leh account awˬ hk'aw lo k'ai leh, te laˬ leh shu kanˉ te ve nawˬ kanˉ te chehˇ chehˇ shuˍ ce mehˍ. Chi ve le a nyi ha leh bon hk'oˆ ve, ha leh bon hk'oˆ leh awˬ zuhˇ daꞈ sheˍ teˇ maˇ shiˍ chehˇ sheˍ, shuˍ sheˍ ce lehˬ, we may able to do some places need for donation lehˬ, donation loˍ sheˍ ha, a nyi piˇ tuˬ loˍ yaˇ-oˬ, a nyi le awˬ g'aˇ cawˬ leh piˇ g'a ve, teˇ ceuˬ loˍ sheˍ ce lehˬ. Chi pa taw leh yaˇ nyi g'awˬ miˬguiˬ chi htaˇ lo, ka tiˇ chi te lo, Yeˍsuˆ yuˬ sheˍ liˇ cawˬ hawˬ hk'a pehꞈ cawˬ hk'e maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ maˇ yuˬ leh bon hk'oˆ kanˉ gaˇ sheˍ lo awˬ ti cawˬ a nyi k'ai maˇ gaˇ hk'e maˇ k'oˆ, k'ai gaˇ sheˍ chaw teˇ hpaˍ ve k'ai gaˇ sheˍ sheˍ hk'e maˇ k'oˆ, a nyi te g'a sheˍ, hpu taˇ leh cawˇ ve gaˬ viˉ leh i hehˉ teˇ ca k'ai leh a bon hk'oˆ maˍ ve sheˍ le, a nyi k'ai chehˇ chehˇ shuˍ sheˍ k'o yaꞈ shu le bon maˍ ve lehˬ. Chi pa taw a nyi more outreach k'oˆ yoˬ, chi ve yaꞈ shuˍ sheˍ yaˇ. Nawˬ ve local church hk'aw lo, local community hk'aw lo ve a nyi k'ai gaˇ sheˍ, awˬ ti awˬ hk'aw lo lehˬ, shaiˍ tawˍ leh, awˬ g'aˇ ca pehꞈ laˇ ma lehˬ, awˬ chawˇ te daꞈ gaˇ leh, we need to do more lehˬ. Hk'e ve yaˇ nyi ve awˬ lawn chi ve ngawˬ e te htaˇ daꞈ sheˍ awˬ zuhˇ shiˍ tuˬ maˇ jaˇ mehˍ. Chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo daꞈ sheˍ awˬ zuhˇ leh maˇ daꞈ sheˍ awˬ zuhˇ cawˬ nyi ce maˇ cawˬ. Maˇ daꞈ sheˍ awˬ zuhˇ a chi baˬ daꞈ sheˍ awˬ zuhˇ yuˬ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo shiˍ. Daꞈ sheˍ awˬ zuhˇ hk'aˬ lo Hk'oˆ te leh ngaˬ shiˍ tuˬ le leh k'oˆ ve, daꞈ sheˍ awˬ zuhˇ k'oˆ ce g'awˬ Liꞈ hpu a ngawˬ. Liꞈ hpu hk'aw bvuhˆ laˬ haw. Liꞈ hpu hk'aw te leh k'oˆ ce awˬ ceuˬ ve, daꞈ sheˍ awˬ zuhˇ yaˇ-oˬ. Daꞈ sheˍ awˬ zuhˇ leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ca sheˍ awˬ zuhˇ yaˇ. Liꞈ hpu hk'aw ngawˬ leh taˇ te mehˍ k'oˆ ce ve, maˇ daꞈ sheˍ awˬ zuhˇ yaˇ. Hk'aˬ liˇ maˇ tawˆ lehˬ, tawˆ liˇ teˇ shiˍ yaˇ ve suh ve ce. Hk'aˬ liˇ teˇ pawˆ pawehˇ maˇ tawˆ. Daꞈ sheˍ awˬ zuhˇ leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ce ve, hk'a ve lehˬ, teˇ teˇ hk'a ve lehˬ, awˬ pon nuˬ tawˆ leh, extended te lehˬ, pehˆ maˇ meh, hk'a yaꞈ e teˇ ce, awˬ shiˍ awˬ nu hk'a pehꞈ vaˇ nawˇ ce, oˇ hk'e te hpehꞈ ve mehˍ. Kehˬ daꞈ sheˍ awˬ zuhˇ a nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ teˇ g'aˇ le le maˇ cawˬ maˇ te haw. Hkawˇ tawˇ ma chaˇ chiˇ k'oˆ le daꞈ sheˍ awˬ zuhˇ cawˬ chehˇ yaˇ te, ve hpaˇ ve ma awˬ hk'aw lo, hkawˇ tawˇ ma hpaˍ yaˇ te piˇ k'oˆ le daꞈ sheˍ awˬ zuhˇ cawˬ chehˇ yaˇ. Hk'oˆ te le k'oˆ ve, yawˇ teˇ maˇ cawˬ haw. A chi ve ngaˬ te chi maˇ cawˬ law, maˇ cawˬ chi te ve teˇ maˇ dawˇ ve daꞈ sheˍ awˬ zuhˇ teˇ maˇ geh ve yaˇ. Hk'e daꞈ sheˍ awˬ zuhˇ ve yuˬ leh G'uiˬsha pon kanˉ te k'oˆ ce leh, a meh naˬ sheˍ G'uiˬsha pon kanˉ te ce naˬ sheˍ. Hk'e maˇ k'oˆ teˇ nyi ve G'uiˬsha yawˇ ve mvuhˇmiˬ gu laˬ haw ve k'oˆ ce. Nawˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ a ca hk'aˬ leh awˬ zuhˇ k'oˆ ve leh yehˬ lo, ca ciˇ yehˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, ve ke leh hk'a pehꞈ nuˇ hk'a ve teˇ nyi ve nawˬ a shaꞈ cawˬ piˇ teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ kuˬ hk'aw teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ naw ma lo yawˇ gu laˬ sheˍ awˬ bon htaꞈ a nyi g'a tuˬ k'oˆ ce. A meh awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo daꞈ sheˍ awˬ zuhˇ a shiˍ mehˍ k'oˆ ce. Daꞈ sheˍ awˬ zuhˇ a shiˍ mehˍ leh a nyi awˬ g'a pehꞈ ce yaˇ-oˬ lehˬ. Hk'e yaꞈ nyi awˬ bon uiˍ jaˇ lehˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ga teˇ pa taw leh, daꞈ sheˍ awˬ zuhˇ a nyi shiˍ tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu chiˇ mvuh sheˍ ve teˇ lawˇ teˇ shaˉ hkawˇ ma leh, hkawˇ ma g'awˬ leh nyi hehˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ k'ai sheˍ k'oˆ gaˇ yaˇ-oˬ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon chiˇ mvuh sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, G'uiˬsha nyi hehˆ geh chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ yehˬ chi hk'aˬ g'aˇ chi g'aˇ lehˬ, na gawˬ sheˍ awˬ ceuˬ le mehˉ k'ai hpehˇ k'ai ve leh, a leh dawˇ sha sheˍ awˬ hk'aw lo ve ca leh a shaꞈ teˇ k'ai g'a tuˬ lehˬ, 2021 awˬ hk'aw lo ngaˬ yaꞈ shawˍ k'oˆ gaˇ jaw, next week ve bon maˍ maˇ g'a leh ngaˬ lehˬ, awˬ lawn ve this coming Thursday ve ngaˬ mehˉ hk'a cawˬ hpawˇ ve hk'a surgery g'a te tuˬ, hk'e naˉ meh k'oˆ jaw te piˇ ve, ve teˇ maˇ g'a sheˍ naˍ k'oˆ te g'a-oˬ lehˬ, hk'e ve next week Liꞈ hpu g'awˬ sheˍ le, oˇ jaˇ sheˍ pa taw lehˬ, hk'e ve next week maˇ g'a naˍ k'oˆ lehˬ, co co hpawˇ next Thursday shiˉ piˇ ve co co hpawˇ, February 4 g'a shiˉ la ce, April mawˬ ce mehˍ, suhˉ hkeh nehˬ liˇ mawˬ ce mehˍ. A meh ngaˬ struggle hpehꞈ sheˍ g'awˬ ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, ngaˬ ve kehˬ awˬ liˇ chi ve awˬ suhˍ tehˉ laˬ k'oˆ le chi ve, the cataract very thick, maˇ jaˇ ve pa taw leh blurry hpehꞈ ve, mvuhˇ feˆ hpehꞈ pa taw, ngaˬ ve Liꞈ hpu g'awˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'e leh mawˬ maˇ heˆ ve, ve hk'a ve shiˉ cawˬ leh lehˬ, hk'e ve nyi hehˆ k'oˆ a sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, next week maˇ mawˬ ve, saˍ laꞈ bon maˇ maˍ mawˬ leh k'oˆ a laˬ lehˬ, hk'e a meh bon lawˬ shaˍ lehˬ, bon lawˬ ha hpehˇ k'ai ve lehˬ, bon lawˬ shaˍ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chehˇ sheˍ leh hehˉ ve mvuhˇ naw ma pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngawˬ leh ha shaˍ leh ga sheˍ pa taw awˬ bon jaˇ. Yaꞈ nyi nawˬ yaˇ nawˬ duˬ a htoꞈ ma cawˇ le k'oˆ ve, daꞈ sheˍ awˬ zuhˇ sheˍ mehˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ-oˬ, miˬguiˬ hpawˇ ve daꞈ sheˍ awˬ zuhˇ sheˍ ve awˬ yawˬ hk'a pehꞈ g'a sheˍ g'a poˆ g'a k'oˆ ve G'uiˬsha chaw, co ha hpawˇ ve daꞈ sheˍ awˬ zuhˇ sheˍ ve teˇ nyi mvuhˇ naw ma ngaˬ gu laˬ haw ngaˬ geh g'a k'oˆ a tuˬ yaˇ-oˬ. Ngaˬ nawˬ a kuˬ hk'aw leh k'oˆ laˬ sheˍ pa taw awˬ bon jaˇ sheˍ yaˇ. Ngaˬ hehˉ a meh teˇ htawˇ teˇ duˇ nehˬ leh, miˬguiˬ chi htaˇ lo chehˇ teˇ yanˇ htaˇ co ha hpawˇ kanˉ te sheˍ te naˍ sheˍ mehˉ g'uiˬ yaˇ sheˍ laiˉ ceuˬ cawˬ sheˍ yaˇ hk'e maˇ hkawˇ teˇ maˇ maˇ lo ha chehˇ cuˇ caˇ leh te kaꞈ sheˍ yaˇ. Ca leh awˬ bon awˬ shiˍ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le, teˇ yehˬ le le htaꞈ awˬ bon awˬ shiˍ k'awꞈ na leh shiˍ kehˬ shiˍ kehˬ leh ga sheˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve awˬ meh cuˇ leh mvuhˇ naw pa nawˬ geh bon lawˬ leh chehˇ a sheˍ yaˇ. Thank you. Have a nice day.